ní chunad is anam dom, Tá mar rábhíonn déag de ís agus bíonn me scíobh scialta. Hes me scíobh scialta thart é cheile bhíon ó hen sa scoil is seachar sin na déir núsar an scéal scíobh agus scíobh me scéal agus haine se go mórlam agus tá ga dhéanana ó hen. Bach me síos níos mó agus bach sé ginnte scéalta chumas rudaí agus sin hes me héine scíobh scialta. An rud is fearlam faoi bheith scíobh scialta ná bheith Cruinniú a scéal a héine tá me gur aonseacht. I rith na pandéime bhí cumartas san óstáin na Zetland is chumeisteach scéal faoi bud Albánia, bhí me héins maiad is maiothair is siúla tráhuiris fun maiothair budzal is go cáisceach ó Medjugorje agus sin chuir meas le sin. Bhí ar is aineach fiche hían I gur scéal eile chuidisteach an webse. Agus chuoine me scéal faoi cálín a chála bháthead agus bhí sé caithe go mór an líní agus I sin bhí spidzóg I tuairt cúnaí a gúnaí agus bhí sé Cruinniú go bin na máthead a bhí tuairt cúnaí agus sin cheanna meas lei sin. Rinne sin cinenne go leisteachchan. Na a bhí síisteán lig sí béig mar chunig sí chuirp marí. Is brálam a scríomh agus bhrálam drama scríomh gon scoil uair a cíns agus achar sos le státe. Is mis Ríona agus Cruthaím.